B'antiox aawe naq nikinaawab'i sa' li hoonal anaqwan. Twaj xk'amb'al jun raqal li raatin li Dios aawik'in, ye b'ayaq intiempo re chixwotzb'al li santil evangelio, li chaab'il esilal pe'yaal. Li tqil sa' li hoonal anaqwan wan qataw sa' xhu sa' laj San Marcos, capítulo 4, versículo 1, qakanab' toj sa' li versículo 20. Naxye chi jo'ka'in. Ut ki'ok wi' chik li Jesus chi xtzolb'aleb' li tenamit chire li palaw Galilea, q'axal naab'al ke'xch'utub' rib' rik'in chi rab'inkil xb'aan xk'ihaleb' li tenamit. Li Jesus ki'ok sa' jun li jukub' sa' li palaw ut kik'ojlaak chisa'. Ut chixjunileb' li tenamit ke'kanaak chire li palaw ut naab'al k'a'aq re ru kixtzoleb' wi' rik'in jaljookil ru aatin. Naq yo chi xch'olob'ankil li xyaalal chiruheb', kixye li seeraq' a'an a'in reheb': Ab'ihomaq li tinye. Jun aj awinel koho chi awk, ut naq yo chi rilb'al li iyaj, yo chi xirb'al li iyaj, wan kinaq chire b'e, ke'chalk li xul ut nake'xik'an ut ke'xwa' li iyaj. Ut naq ut wank ajwi' li iyaj kinaq sa' li pek ru b'ar maak'a' wi' mas li ch'och'. Sa' junpaat kimoq, ab'anan ink'a' kixchap xxe' xb'aan naq jay li ch'och' sa' xb'een li pek. Naq kichalk li saq'e, kichaqik li awimq xb'aan naq ink'a' cham wank li xxe'. Ut wank wi' chik li iyaj k'oxnaq sa' xyanq li k'ix ut naq kichamo' li k'ix sa' xb'een kixnat' li awimq ut ink'a' wi' chik ki'uuchink. Ut wank wi' chik li iyaj koxnaq sa' chaab'il ch'och', kimoq ut kik'i ut ki'uuchink chi us. Wan kixk'e 60 30 li ru, wan li kixk'e xtoq'ob'al 60 ru ut wank wi' chik kixk'e o'k'aal 100 ru li junjunq. Tojo' naq kixye li Jesus reheb': Li ani na'ab'ink kixk'e reetal li k'aru naxye chan. Ut naq ke'elk li xk'ihal tenamit li Jesus kikanaak rochb'een li xtzolom 10. Eb' a'an ke'xpatz' re ut ke'xye: K'aru xyaalal li jaljookil aatin a'in? Chankeb'. Ut li Jesus kixye reheb': Laa'ex k'eeb'il eere xnawb'al xyaalal li muqmuukil na'leb' chirix li xnimajwal wankilal li Yos, ut li jun ch'ol chik li ink'a' neke'paab'ank rik'in jaljookil ru aatin taayeemanq reheb'. Us ta yookeb' chi ilok, ab'anan ink'a' te'xk'e reetal; us ta yookeb' chi ab'ink, ab'anan ink'a' te'xtaw xyaalal taa'uxmanq chi jo'kan re naq ink'a' te'xyot' xch'ooleb' ut ink'a' te'xjal xk'a'uxeb', ink'a' taakuye'q xmaakeb'. Tojo' naq li Jesus kixpatz' reheb': Ma ink'a' neketaw ru li jaljookil ru aatin a'in? Wi ink'a' neketaw xyaalalil a'in, chanru naq teetaw xyaalal chixjunil li jaljookil ru aatin chi jo'kan? A'an a'in li xyaalal laj awinel a'an jun laj yehol raatin li Yos. Ut li iyaj li kinaq chire li b'e a'an li chanchaneb' li neke'ab'ink re raatin li Yos naq ak xe'rab'i sa' junpaat nachalk laj tza chi risinkil li aatin ut sa' junpaat nasach sa' xch'ooleb'. Ut li iyaj kinaq sa' li pek ru a'an chanchankeb' li neke'ab'ink re li raatin li Yos ut sa' junpaat neke'xpaab' chi sa xch'ooleb', ab'anan ink'a' nakanaak sa' xch'ooleb' naq nachalk junaq rahilal malaj ch'a'ajkilal sa' xb'eeneb' Xb'aan naq li xpaab'aal ink'a' neke'xkuy chi xnumsinkil, sa' junpaat neke'ch'ina xch'ooleb'. Ut li iyaj li kinaq sa' li xyanq li k'ix chanchan li neke'ab'ink re raatin li Dios, ab'anan ka'ajwi' li k'a'aq re ru wank sa' ruuchich'och' neke'xk'oxla jo' b'ihomal ut xraab'al ru li k'a'aq chik re ru, ut a'an li naramok li xyaalal chiruheb', maak'a' na'ok wi' li raatin li Dios reheb'. Ut li iyaj li kit'ane' sa' chaab'il ch'och' a'an chanchankeb' li neke'rab'i ut neke'xpaab' chi tz'aqal li raatin li Dios. Neke'k'i chi us sa' li xpaab'aaleb' jo' li awimq li naruuchin lajeetq xka'k'aal 30 ut li neke'xk'e oxk'aal 60 ut li neke'xk'e o'k'aal ru li junjunq. Raatin li Qaawa'. Nim laaloq'al, at Qaawa' Jesus. Arin naqil li chirix li jaljookil ru aatin a'in li naxye li Cristo reheb' li lix apóstol pe'yaal. Primer sa' xb'een kixch'olob' chiruheb' jun li jaljookil aatin li k'iila tenamit. Entonces a'aneb' ink'a' xe'xtaw ru, xe'el. Ka'aj chik xe'kana li 10 lix tzolom, a'aneb' lix apóstol li Jesus, ke'kana rik'in a'an. Entonces arin ajwi' naqil laa'o wan xqab'i junaq qab'i junaq li raatin li Dios, wan naq moko naqak'e ta sa' qach'ool, moko xqapatz' ta k'a' ru xraj el malaj ch'olob' b'ayaq chiqu pe'yaal. K'a naqab'i, ka'ajwi' naqab'i xraqe' chi kama'an, moko xqak'oxla ta ma yaal pe'yaal. Ab'anan a'in a'aneb' xe'chal sa' xk'a'uxleb' pe'yaal ut xe'xpatz' re k'a'ru naraj li jaljookil aatin, xb'aan naq te'raj te'xnaw pe'yaal k'a'ru naraj xyeeb'al li aatin a'an li yo chi elk chi xtz'uumal re li Cristo pe'yaal. Entonces kixch'olob' chiruheb' ink'a' neketaw ru li jaljookil aatin. Entonces moko teetaw ta ru chixjunil li aatin a'in li yo chi xyeeb'al pe'yaal. Laj profeta Isaías a'an ajwi' a'in li aatin a'in kixyeheb' re li tenamit Israel, kixyeheb' re ni por más que teerab'i teetaw ta ru, por más que tin'aatinaq k'a' tixruuq chinsumenkil. A'an ajwi' naxye wi' chik li Cristo arinihi. Entonces arin naqil laa'o li qas qiitz'in nako'ok chi paab'ank, naqab'i raatin li Dios, naqak'e jun kutankaq b'ayaq kutan sa' qach'ool. K'a' ru nachal naq nachal junaq li rahilal, nachal li yajel sa' qab'een, naqakana noko'ok chi xsik'b'al li us cho'q qe laa'o. Entonces aran ut naq naqakanab' li Dios sa' ya después chik moko a'an ta li naqak'e xb'een. Ch'ina'us raj naq a'an raj naqak'e xb'een ut ink'a' moko kama'an ta, sino que naqajal laa'o kamin a'in xqilihi. Entonces li ru li awimq li chaab'il naxk'e, entonces a'an a'an li qab'aanuhom laa'o, li qab'aanuhom naq naqab'i chi us ut li naqab'aanu. Entonces a'an naraj xyeeb'al li ru li awimq a'ini. Entonces li jo'k'ihal li na'ab'ink naq naxket li naxk'am li xul neke'rupupik. Entonces a'an naq ka'ajwi' naqak'uula sa' qak'a'uxl k'a' chik ru xchal junaq, a'an chik li xb'een naqak'e li arin sa' re ruuchich'och' li qak'a'uxl ut chi li xqab'i xb'een wa naqajal ru. Mas chaab'il raj naq a'an raj li xb'een a'in tqak'e raj sa' qach'ool laa'o re naq us taqab'aanu. Naq ink'a' tqab'aanu li us moko tqataw ta ru li aatin a'in li yo chi xyeeb'al qe. Ch'olch'o chi us naq a'in jun jaljookil ru aatin, pero ab'anan moko ch'a'aj ta xtawb'al ru. Xb'aan naq laa'o rik'in li qab'aanuhom aran te'ruuq qilb'al Naq yaal naq yooko chixyu'aminkil li aatin a'ini. Porque junaq li wole' li laj k'amol b'e chiru li ch'uut, a'an li naxk'ut, li naxye, li yoo chixb'aanunkil, jo'kan ut naq te'ruhanq chixtaaqenkil li hermaneb'. Pero si ka'ajwi' yoo xyeeb'al, b'aanumaq y b'aanumaq, ut a'an ink'a'. Entonces maak'a' xyaalal a'an, at was wiitz'in. Tento b'an naq laa'o took'amoq qib'e, yooqeb' chiqix ani. Ya, ma nekeril li kaxlan naq wankeb' li ral, a'an xb'een yoo chi xik, li raleb' chirixi. K'a' ta kiru li wank sa' b'e, a'an ok re risinkil. K'a' ru xtaw li us ok re xwotzb'al, kama'naqo raj wi' laa'o. Ch'ina us raj naq kama'naqo laa'o, b'an naq kama'an chiqu Dios, a'an yoo chi k'amok b'e chiqu. Laa'o chirixi. Entonces, b'antiox aawe at was wiitz'in naq nikinaawab'i sa' li hoonal anaqwan. Nankanab' sa' la sa' laach'ool a'in kach'in xinwotz aawik'in a'in. Mach'ina aach'ool sa' laa paab'aal, laa'at sa' li paab'aal Santa Iglesia Católica. B'an naq neke'qil yal anaqwan naab'al chik wankeb' chi xe'el sa' li Iglesia Católica pues, que moko moko k'a' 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 chik neke'xpaab' naq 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 wan li Cristo aran, que a'an li xb'een iglesia, que neke'xye chik anaqwan k'a'. Pero ch'olch'o tinye aawe naq li xb'een li iglesia kiwan chaq junxil, Iglesia Católica, y hasta anaqwan 2000 años naq k'am anaqwan ut wank ajwi' anaqwan Iglesia Católica sa' li año 33 kixxaqab' chaq li Cristo Jesús. B'ar wan a'an chaq atwe, taasik' sa' Mateo 16:18. Aran wan a'an. B'antiox aawe nikinaawab'i. Ya después tin tin tinch'olob' chik chirix li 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 xxaqab'ankil chi li iglesia a'in. B'antiox aawe nikinaawab'i, Dios taxaq tikanaaq aawik'in, b'antiox aawe nakak'e la tiempo re chiwab'inkil.